My country people, wahala be like Bond Street o, because una know the news wetin dey sup so. Na about our Davido 30BG ex, one Ghanaian babe like that wey e get. You know the promiscuous lifestyle wey e dey live now. Ehen, one of the ex get HIV like this. My country people, I no talk say Davido get o. Country people, before I enter into the main tori of today, if I no greet una, wetin I gain? Welcome to this page. If you know say today na your first time of coming to this page, I go like make you follow this page, my country people. Make you like this video and make you also dey comment for this video. Make una tell me wetin una think about this video. So my country people, as I talk earlier, na Davido news I bring like this o, and our 30BG o, one of the babe like that, one of the exes like that o. You know say we all know say Davido get many baby mama like this. So yeah, so one of his exes wey be Ghanaian, one Ghanaian lady like that o, come carry HIV like this, my country people. Wonder like this shall never end o, because all this promiscuous lifestyle no good at all. Now see the consequences wey she don bring for herself like this. Na him she come cry, come give Davido. Davido come say am say, "We are no longer dating, so what do you want me to do?" So as our Davido be now, he come so give her money to dey do all those her treatment like this, my country people. So my country people, na this be the one wey we dey always dey warn our young children wey dey come up like this. All this promiscuous lifestyle wey dey go, wey dey do so, e no good like this. Now see wetin promiscuous lifestyle like this don cause give this Ghanaian lady. See as she fine like this, my country people. See what a beautiful and sophisticated lady na him she come carry HIV. And for am to carry this HIV be say no be only one person she dey sleep with like this. Now wetin go be the fate of those people wey she don sleep with like this, my country people? Nothing like this Musa no go see for gate. Na look we just dey look all of them like this, my country people. God o. So my country people, this lady don dey receive treatment like this o. Every month she go dey deposit 500,000 naira to hospital where things like this don cost. So na him this lady go dey deposit 500,000 naira like this o. Health is wealth like this, my country people. Na him we dey advise una so, because Chioma now don hear am finish. When Chioma come hear am, because the lady meet Davido in the presence of Chioma, because of all this news wey dey go around for Chioma and Davido now. So now anything Davido wan dey do, Davido go dey do am in the presence of Chioma like this. So Chioma come tell am make e at least assist the lady like this small small, because you know how rumours go spread again before they go talk say Davido go meet another woman again, say e don leave Chioma again o. Even the pikin wey she claim say she give birth for Davido, no be am born am, na for one musician na wey dey call Shatta Wale. Yes, na him be the father of that pikin like this. So my country people, village people like this no wan let Davido rest, so they just wan scatter him name at all cost like this, my country people. Today they no talk say Davido get baby mama carry pikin, they go talk say this one, they go talk say that one. Nobody like this like Davido again. Why we come dey ask Davido, what is really the problem? Why are everybody talking bad against you like this? Wetin dey cause all these things, all these gallivanting wey we online neighbors dey talk since? Wetin dey cause am like this? So na him we the online neighbors dey ask Davido like this. So because this year Davido news come trend for the death of him pikin to wetin happen to him and Chioma, say their marriage no last, say this one, say that one. Na him we the online neighbors dey ask ourselves. So my country people, if you don say you don still watch the video to this extent, say you never still follow this page, say you never still comment for this video, I go like make una do am sharp sharp, make una tell me wetin una think about this video, guys. So I go like make una also follow me as I talk earlier, so anytime my update drop, una go see am gbas gbos. And no forget say na me dey bring all of una celebrity news as e dey hot gbas gbos like this, my country people. So until next time, guys, signing out. See you guys later. Thank you for watching.